Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga parata, Naga City Police Office makondusir ng threat assessment sa mga elected as an appointed official sa Naga. School-based program on anti-illegal drugs pinag-i-implementar kang Naga City Police Office. Bagong PNP, Regional Director kang Bicol, nagpulang magbisita sa mga hipatura kang PNP sa Rion. Mga aktibidad sa 76th founding anniversary kang Naga College Foundation, makulor, asid maugma. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Isinabay sa First Friday Mass ang pagpuon kang programa para sa mga aktibidad kan Women's Month digdi sa siyudad ding Naga. Presente sa aktibidad kan sumaago ang mga opisyal kan lokal na gobyerno kang Naga. Maraming taman ng kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Pinunan sa sarumisa ang pagbabukas kang pagselebrar kang Women's Month sa siyudad kang Naga. Inatindiran ini ni Alcalde Nelson Ligacion, Vice Alcalde Nene de Asis, City Councilor Gail Abunal Gomez asin mga pag-iribang konsihal. Isinunod man ang ribbon cutting asin halipot na programa sa Naga City People's Hall. Magkakaigwaman in manlain-lain na aktibidad sa masunod na mga aldaw, siring kang trade fair, legal clinics asin iba pa. Susog ki City Councilor Gail Abunal Gomez, Chairman kang Women and Gender Development, namamati kang sektor kang kababaihan ang pagtao sa indanin importansya kan lokal na gobyerno kan siyudad kang Naga. Ang karahayan po sa siyudad kang Naga, very gender responsive kita. They perfect, syempre, pero digdi po sa siyudad, hiling-hiling na maray ang hero na nagpo-promote ng gender equality, women empowerment, may hiling po nindo sa iba't ibang aspeto sa paggobernar, pero may pwesto ang kababaihan. Sa business sector po, very active ang sa mga kababaihan, sa education, etc. So, kung mahihiling ta po nga ni, ang sa tuyang syudad po, baga, very rich sa volunteerism. Kataklan din po no, sa tuyang mga volunteers na iyo ang nakakatabang ta sa mga programa sa syudad, mostly po mga kababaihan. Alagad, bako lang subot ko niya na si Mana o Bulan, dapat maging empowered ang mga kababaihan, kundi dapat urual daw. Po, sa gabos na kababaihan, ini po ang sa tuyang Women's Month, no? Pero dailang po, sana Marso kita nagiging empowered. Sana the whole year, no, kung ano po ang role ta bilang mga ina, bilang mga agom, nag-aasikaso sa harong, na-empower ta ang mga aki ta, na i-encourage ta, no, na maging mas may kapasidad sinda. Iyan pong kakayahan tang iyan darahon ta sa luwas kang harong. Itratar ta bilang sarong family ang buong community. Ta ang kakusugan po da ang kababaihan, nagahali duman sa role niya bilang magurang. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, 30 milyones pesos ang pinaglalauman na mariresibi kan lokal na gobyerno kang Naga hali sa SM Foundation sa paagi kang National Resiliency Council na magagamit sa kinakaipuhan na teknolohiya sa Center for Safety and Resiliency kan lokal na gobyerno kang Naga. Susog kay Alcalde Nelson Ligacion sa roedi sa Duanyang Kalakawan duman sa Metro Manila sa nakalihis na mga simana. Right now, si presenting kahagadan sa irarumkan programa itong technology requirement, sarong parte kan technology requirement kan Center for Safety and Resiliency. This is amounting to more than 30 million pesos. Mukhang nakahanda na ito po sa Satuya kan SM sa paagi kan National Resilience Council. Mientras tanto, nagkaigwaman in pagpirma sa sarong Memorandum of Understanding ang lokal na gobyerno kang Naga asin ang Department of Human Settlement and Urban Development para sa proyektong pambansang pabahay para sa pamilyang Pilipino program. Digdi matatabangan subot ang lokal na gobyerno kang Naga para sa vertical housing project. Pinagsiguro man kan alkalde na may 5,000 na residentes kang Naga na mayong tultol na harong ang mabibinipesyaran kan nasabing proyekto.
Si Pandua, itong pagpirma sa sarong Memorandum of Understanding with the Secretary of the Department of Human Settlement and Urban Development, si Secretary Jerry Acosar. Manunungod po duman sa pambansang pabahay para sa pamilyang Pilipino o kaya 4PH program. Lalong-lalo na itong inaapod na vertical housing. So sa iraruman po kan programang ini, matatabangan kita sa paagi kan pag-ibig, siringman kan siyapsi. Padagos pa sa mga bareta, Naga City Police Office makondusir nin threat assessment sa mga elected as in appointed official kang syudad ning Naga. Aramon taman ng kompletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Para maaraman kung igo mga huma sa buhay ang mga elected as in appointed officials kang syudad kang Naga, makondusiring threat assessment ang opisina ni Naga City Police Director Police Colonel Nelson Pacalso. Hahaputon subot ang mga elected as in appointed officials kang syudad kung igo silang naresibing patakot o huma sa buhay. Ang nasabing lakdang kang Naga City Police Office ang pagsunod man sa direktiba ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. matapos ang mga nangyaring panglilikidar sa ibang lugar kang nasyon. To conduct threat assessment sa ating mga elected and appointed government officials dito naman sa Naga City. Mula nung tayo ay nandito ay wala naman pong dumulog dito sa ating opisina regarding sa threat assessment, regarding sa threat sa kanila. Pero anyway, magkakandak din kami ng assessment para po malaman natin at ma-ensure na wala talagang ganun na pangyayari dito sa ating city. Para kay City Administrator Elmer Maldimoro, welcome ang nasabing lakdang para maaraman ang kamugtakan sa seguridad ka mga opisyales kang lokal na gobyerno kang Naga. Maray maraot dahil kumbaga at least ma-assess po itong threat sa lambang elective and appointive official. Lagyan siyempre pag mga araw kaya mababantayan ka pero i-assess itong sa imong safety and makaadit kung maaraman mong igwang threat sa imo. Kaya iyo man yan itong pero sa iling ko po, mas maray ng arukin ang gigibuhon para at least po ma-ensure itong safety kang sa tuyang mga elected official. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Sa iba pang bareta, tinapos na kan lokal na gobyerno kan Kamalig Albay ang search and retrieval operation sa mga biktima kan pagbagsak kan Cessna 340A plane sa halangkaw na parte kan Bulkan Mayon kang nakalihis na Pebrero 18. Kasabay kaini ang pagpapasalamat ni Mayor Kaloy Baldo kan Kamalig Albay sa gabos na search and rescue team na naging parte kan Tracing Aldao na paghanap asin pagdara sa baba kan gabos na biktima kan pagbagsak na eroplano. Naglalauman si Mayor Baldo na ini nasubuot ang huring aviation tragedy sa Saindang Munisipyo. Padagos pa sa mga bareta, school-based program on anti-illegal drug, padagos na pinagigibo kang Naga City Police Office. Ang detalles kayan aramon ta sa report ni Jerome Breeze. Matapos ang pagkaka-aresto kan sarong estudyante sa Pakula sa ginibong drug bypass operation ka nakaging bulan. Piga-asyerto ka Naga City Police Office na mapadagos ang ginigibong school-based program o anti-illegal drugs sa magkakaparang eskwelahan sa syudad ni Naga. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Dario Sola, ang Deputy City Director for Operation, kada mga stasyon na kan Police sa Naga, igwanin kanya-kanyang mga programa sa tamang pagtao nin impormasyon na sa mandatang epekto sa paggamit kan illegal na droga sa mga eskwelahan. Alam mo doon sa school base, oo, tuloy-tuloy tayo. Kaya kung mapansin natin sa mga report namin, weekly may mga activity ito, may mga target na dapat gawin ang mga stations natin. Na yung school-based program namin continues to educate and to propagate mga informations and awareness din sa ating mga kabataan na ang paggamit ng droga talaga ay hindi maganda. Kasi
So itong mga na-involved na ito, na mga kabataan, again, mostly may mga school yun na ito eh. So ang tanong naman yan, bakit hindi siya nakapag-aral? So ang daming question, sana yan na parang putahan mo kung saan siya nagsimula, bakit siya na-involved sa gano'n. So pero ang makikita natin, big picture din ulit dito is for profit, di ba? Kasi alam niya kikita siya. So pero kung sasabihin, ano ang background nito? Is it pushing or using? Kung using kasi, ang justification, bakit nalulong dahil gumamit? Kasi meron naman itong problema. Ang dami mga tanong ulit. Pighinguhangon yan ka na Philippine National Police sa Naga na mayong maimbuelto nga mga kahubenan asin mga estudyante sa transaksyon kan illegal na droga na posibleng ikaraot kan sendang buhay. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, 29 anyos na soltero sa Barangay Triangulo, Syudad ng Naga, arestado sa anti-drug buy-bust operation. Yan na sin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools, tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug buy-bust operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, matapos ang pag-asumer sa pwesto bilang bagong pamayo kan PNP sa Bicol, nagpuon ng maglibot sa mga opisina kan PNP si Police Brigadier General Westrimundo Obinque. Ngunyan man yan aldaw, pinagbisita kaini ang Legazpi City Police Office kung saan pinaglatag kaini ang sayang mga plano.
Kansuugma nakipaghampangan man ang general sa Command Group, Regional Staff as in Personal Staff kan PNP Bicol. Sa satuyang police report, 29 anyos na soltero arestado sa bypass operation sa Barangay Triangulo, Syudad ng Naga. Ang detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Nasa kustudiya ng unyan ka na Philippine National Police sa Naga ang 29 anyos na soltero na suspect sa ginibong drug bypass operation sa Barangay Triangulo, Naga City, alas 7 Kasubangi. Ang suspect na si John Christian Hernandez, 29 anyos, ang nabakalanin kantidad 3,500 pesos na legal na droga asin na-recover pa sa iyang posisyon ang 4 na plastic sachet na may log din pinagtutubudan shabu. Napagaraman pa na nasabing suspect ang may kagibukan na mga panhabon sa nasabing barangay. Kabilugan na 11,560 pesos ang kantidad kan mga na-recover na droga sa suspect na naatubang unyan sa kasong pagbalgar sa RA 9165 1 Comprehensive Dangerous Drugs Agob 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, 3 persona arestado sa anti-drug bypass operation sa Tigawon, Camarines Sur, Saro, nakadulag. Nagbubwelta si Jerome Breeze. Kan nakaagi pang taon pig surveillance kan na Philippine Drug Enforcement Agency sa Camarines Sur asin na Philippine National Police ana sarong drug den sa Guba, Tigawon, Camarines Sur na kung saan tulog ang mga suspect ang nadako pa sa ginibong drug bypass operation Kasubangi. Ang suspect kan operasyon na si Domingo Alarcon, 37 anyos, asin Alfredo Alarcon Jr. Ang drug den maintainer kaibahan ang live-in partner kini na si Sharmi Afante, 28 anyos, ang naaktuhan sa drug den matapos na mabakalan nin pinagtutubudan ng shabu ang mga suspect sa kantidad na 30,000 pesos. Apwera digdi, na-recover pa sa lugar ang 8 plastic sachet na may log din pinagtutubudan shabu na may kantidad din 106,000 pesos. Bali po, ining grupong ini, last year may po ini tig mamanmanan, tig build up, ginibuhan ng mga series of cases and surveillances. Sa karahayan po, kang kami sa grupo rinda na makapag-transaksyon, makagibo rin transaksyon. Then, dahil sa bagay na yan, nag-conduct po kami ng anti-illegal drug operation, which is bypass operation Kasubangi, sa tabang kang Samoyang CI, kasi sa Samoyang pusher buyer. Ang subject ni po digdiyo sa bypass operation, si Duwasi alias Ingo, alias Diego. Una yan po, Kasubangi, sa ikinasang bypass operation, naaktuhan po kan sa tuwing pusher buyer na nagagamit po mismo sa loob kang residensya sa tuwing mga suspect. Alagad ang suspect na si Aldrin Alarcon na yaon sa lugar ang nakadulag na padagos pang pinaghahanap kan mga otoridad. May sarong nakadulag si Aldrin Alarcon dahil po nga ni sa si Saro sa mga dahilan kasi pang mga pamilya medyo medyo mararibok mo kaya nasa lisyan kita. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, pagsilibrar sa ika-76 founding anniversary kang Naga College Foundation naging makulor asin maugma. Ang detalye kayan aramon sa report ni Junior Correspondent Kayla Casulia. Tigers Cup, Research Colloquium, Queen of Diversity as in Fun Run, pira lang yan sa mga aktibidades sa pagsilibrar kang founding anniversary kang Naga College Foundation. Sarong Tigers Cup sa pinaka-highlight na event, inisarong quiz bee na pinagpartisiparan kan manlain-lain na eskwelahan na hali sa luwas kan syudad ni Naga, arog kang Antipolo National High School, Don Serviliano Platoon Memorial National High School, asin Pili National High School.
Dakula man ang pasasalamat kan maestro na si Manuel Balona, coach kang Antipolo National High School, asin si Loribel Bosiron, saro sa champion sa Tigers Cup, hali sa Pili National High School, sa tinaong oportunidad kan NCF sa Inda. Saro na igdi ang scholarship discount na pwedeng gamiton sa masunod na school year. For the NCF, thank you so much for this opportunity. This is a good experience for the children, for the students, and for the Antipolo. Thank you so much for the support. So thank you po sa NCF kasi for para gumawa ng ganitong klaseng event para din ma-showcase yung talents ng students and para din mag-give opportunity sa amin. For example, hindi namin kaya yung financial ng colleges ng pag-enter ng college po. So parang nagbigay sila ng opportunity for us to parang ma-assure po na may papasukan na po kami ng college. Ginibo man ang research colloquium na pinagpartisiparan kan manlain-lain na departamento, ipiniliwanag man ni Dr. Fausto Romero Jr., Dean kan College of Arts and Sciences, asin saro sa Board of Judges sa nasabing aktibidad, ang kahalagahan asin binipisyo kang research sa buhay kang mga estudyante. Yeah, actually the major benefit of the research colloquium for students is to enhance their awareness in terms of the engagement in research. Particularly that research is not only a requirement, it is very important that there is really a clear output of the research. Kasubanggi, kinoronahan ang NCF Queen of Diversity 2023 nakuha ini kan College of Health and Sciences na si Paul Adrian Pilapil. Sinundan man ini ni Aubrey de la Cruz, first runner-up, nahali sa College of Arts and Sciences, asin si Clyde Rariza, second runner-up, nahali sa College of Teacher Education. Sigun sa Queen of Diversity 2023 na si Paul Adrian, dakulang oportunidad ini para sa iya asin makakatabang ang nangganahan niya sa iyang pagklase. What I feel right now is I'm so very happy that this is such a great opportunity, especially for me as a medtech student. My course is a little bit pricey, but this would really help, and I want to say thank you to all, and that's all. Thank you. Kayla Kasulya para sa GNN TV 48 Naga News Break. Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break.